Bu, kamu boleh beli es nggak? Mau minta beli apa? Es Bu, boleh nggak? Ngomongnya kayak gimana tadi? Boleh minta. Es terus, es terus. Tuh, ngomong aja udah susah, ya. Es terus. Es lagi. Ntar lagi. Dikit aja. Dikit aja, dikit. Ngomongnya gimana cara ngomongnya? Yang lengkap ngomongnya. Boleh es nggak Bu? Boleh kan? Lancar aja dulu ngomongnya, nggak usah pakai dulu. Ibu marah ya sama abang.